Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia hamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, cumulu mahita martangiang. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu padua hodung Trinitatis ima di tanggal 10 Juni 2020 na dienet sian buku 2 Musa bidu 10 sia ayat sada rodi ayat walu dohot topik minggu marsihohot mangulahon hatani debata setia melakukan firman Tuhan. Hujaha madihita sonoma di dok hatan itu hata. Patulu bulat to dung ruar halak Israel sian tano Misir diari nasasadei sahak manasida tu halongonan Sinai. Ai borhak do nasida sian Rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonan ni. Disido marsaro Israel todong ni duluki. Dungi nakok masih Musa tumopot debata jadi di Johod Jahoba matuibana siad duluki nin nama songonom ma dohonom mutupino parnisi Jakob pabuomu tuhalak Israel nunga di idahamu nahubaheni tuhalak Misir nahubuani hamu hira di atas ni habung ni pidong Raja Wali pasahat tamu tuau ope molo ditangi hok kamu suaraku jala diraduti hamu pada nahu baheni jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso aigok diaudo liat portibion majadi harajau malim-malim mahamu diau jala bangso nabadia ima akahata sidohonom mutu halak Israel jadi Roma si Musa dijoma kasituani bangsoi jala diaturhon tujulu nasida sudi akahata odeng akan natino nahon ni Jahoba tu ibana. Jadi sahata masa dok bangsoi mangalusi akadidok nasida ma saluhut na pinabuan ni Jahoba bahenon name ma. Jadi mulak masih Musa mabuan akahata ni bangsoi tu Jahoba. Ima hatan itu hata. Di hamuaka manami dohot inanami tutu sudidu hita naing hasian. Molo di hata Indonesia di dok kesayangan pinomat hasian ni hasian nate kesayangan ni ayang-ayang na adong do hasian ni omak na hasian ni bapak na hasian ni opung na hasian ni guru na hasian ni isi do pemuse anggo hasian ni amatai ngapasti inatai ate suak songoni sebalik na rupani anggo hasian ni inatai ngapasti amatai dan mungkin gabi adong hasian na asing molopola adong hasian na asing nga perlu patakason tutua kamang dohot tamuinang dang na asal ditudo gabi hasian nate na adong masyalani gabi dido ibana hasian na adong madi ibana nilai plus yan akana asingi jala molo didok hasian akan nasi spesial morupani na istimewa di rohana. Jadi dang na ala na marguar si hasian ibana manang bapak manang omak ni si hasian manang ngopung ni si hasian ate. Tutuna adong mas sesuatu di ibana asagabi hasiat didok. Sia 12 sisian ni Tuhan Yesus adong dutulu nagabi hasian ni Tuhan Yesus. Ima si Petrus, Jakobus do Yohanes. Atik pe dang apala di patorang di Bibeli buasa nasida na tulu gabe hasian ni Jesus. Alai molo tajahai di Bibeli hiraholan na tuluido na jumuk di guari Jesus. Doho dia ka ulaun na peting rupani hiraholan nasida na tulu do nasairap doho Jesus. Misalnya di tiki martangiang di Getsemane holan na tuluido di tugihon. Budian no taida misalnya di Matius 26 ayat 30. Hamu kadongan jadi hasiakku mahamu menjadi harajau malim-malim menjadi harta kesayangan Tuhan
menjadi kerajaan imam dan bangsa yang kudus dari antara segala bangsa. Ima didok Jahuba tu si Musa, si pasahaton na tu bangsoi. Gabi hasian ni Jahuba manasida, molo ditangiho kamu suaraku, jala diraduti hamu pada nahubaheni. Jadi adong dua disi syarat gabi hasian ni Jahuba. Na parjulu molo ditangiho suarana. Na paduahon molo diraduti pada nabi nahin ni Jahubai. Syarat gabi hasian, syarat gabi kesayangan. Songon natarok na digijang na kiningdo, tang otomatis gabi hasian ni sasahalak. Suak songon ido nang hasian ni Jahuba, adong do syarat na ikon ulahonon na sida. Ima manangihon suarana dohot mangaraduti padan nabi nahen ni Jahubai. Hamu kadongan molo pinikir-pikiran tutudak pola syarat na mau liate. Alai bohadui gabe maol ba tutu molo dang de iparna punahon pinoma na tulu halon. Dang mauli dak syarat na mauli. Alai boy dui gabe maol molodang di parna punahon pinomat tuluhal na parjulu haradion kesediaan haradion niroha laus dia peitadok angguswadong do haradion manangihon haradion mangaraduti marisuang bisudi. Jadi akamang doho tamuinang langkah awal mangulahon nanidok ni Jahubai radi bersedia. Laos diulau dia pei ikon na jumulu do haradio ni odo pitu masuk tu aka ulau na mangihut. Laos odo na parjulu di patuluho bangsoi di parsitutun na sida di hata ni Jahuba na pinasahat ni si Musai. Dung didok si Musa tu na sida na hinalomohon ni Jahuba sian na sida dung isa hata masadok bangsoi mangalusi saluhu na pinabuan ni Jahuba bahenon nami may. Omma nanidok na haradion ni roha. Radi roha na sida patupa nanidok ni Jahubai. Lau songoni duan non dia kaparnguluon sigadu pare rupani. Tabereng majo mamuka tardidi malua sahat tuna marhasohotan haradion ido parjulu. Na olo doho olo. Jadi ido pintu utama rupani asa masuk tu aka halna mangihut. Tutuna paduahon ikut di parna punahon domuse konsistensi dinalaho patuluson nanidok ni Jahubai. Molo di hatana asing ra didok maun tetap manang manoktong. Unang atong di awal nai menggebu-gebu hapedung di tongad dalan gabelam gali gabedak saha bitu ujung na. Sesongon pelari maratoni rupani anggo di start awal ibana do parjulu alai dung di kilometer 5 nunga gabe nomor 5 ibana jala akhirna dak sahat bitu garis finish ay ngasobe di tongad dalan laus mulak sianina may ibana hape di awal nai bah soina makencang na marlujungi alai dung di tongad dalan gabe merdala pak nama ibana. Lau songonido na mangulan na nidok ni Jahubai. Anggo na madok oloi, bah soina maguguni suarana madok olo. So saido pesipata di jahapat ditei poda persaripioni nunga mamitor dia lusi ibana. Olo ngay torin na ibana. Huro arak saberbe pay mahon. Olo ninna hato rupani. Hapidung mardalan manang napiga taon parrumah tangkau ni dang hata olo bina terbigi hata alo nama. Da murado madok olo ya yesaidu ahamaul liate madokon yesaidu ahamaul lima dokon olo ahamaul lima dokon ya masalahna sekwet duibana di hatanai manangdang konsekwet duibana odo na rikot. Na patuluhon ikut di parna punahon do muse komitmen dinalaho patuluson
nanidok ni jahubai. Ahado komitmen on. Molo didok komit berarti tekad, bertekad, harus punya tekad yang bulat. Yesui persitutuan manang kesungguhan tu sesuatu. Misalnya molo jaji dui manang pada dui rupani babarsitutu ibana sungguh-sungguh ibana meniup badan manang jaji. Komitmenon nunga mengarah tu padan manang jaji. Lapatan na merpadan ibana tu dirina na ikon mangulakon manang patuluson na binigi doho na jinalonai. Hamua kadongan molo didok di topik ni minggu tai marsihohot mangulakon hatani debata setia melakukan firman Tuhan tutu marlapatan dui radi konsisten jala komit mangula hatani debata. Oddo tanda-tanda ni halak nasatia. Tanpa kesediaan, tanpa konsistensi, dan tanpa komitmen, kesetiaan menjadi angan-angan. Jadi molo didok di minggu tai marsihohot mangulakon hatani debata ikut ditiup do natului. Setia melakukan firman Tuhan harus dimiliki ketiga hal itu. Radi bersedia, konsisten, jala komit ibana mangulahon hatani debatai. Molodang holak kata dui. Hamua kadongan saha porsiaun naing hasian ni debataho, naing hasian ni debatahita, tangihon hatana, raduti padanna, ulahon hatana, miliki haradion, miliki konsistensi, miliki komitmen di bagasan nguluta. Asa tulus nahinalomohon ni debata diganup nguluta marsada-sada. Margugu mahita mangulahon nanidok ni debatai. Amin. Martangiang mahita. Mauliate di Tuhan di hatam na kubigi hami. Jala pargugui hami patulus soni di ngulusi ganupare. Suaton hatami di rohanami bi. Asa di parbuihoni parbuina dingkan parbuina tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.